Selain menggunakan obat yang dijual di apotek, kita bisa mengurangi gejala batuk dengan obat batuk alami seperti berikut. Yuk kita simak. 3. Minum banyak air. Karena itu, minum air dengan suhu normal secukupnya setiap hari dapat membantu menyembuhkan batuk pilek dan bersin. 4. Nanas. Nanas bisa kita makan langsung atau dijadikan jus buah yang enak. 5. Thyme. Teman-teman hanya perlu menyeduh daun thyme kering dalam air panas dan minum selagi hangat. Lakukan secara rutin sampai gejala batuk mulai berkurang.